Ja jestem Maciek, a to jest kanał darterski. To już chyba wiecie, dzisiaj w końcu porozmawiamy o rękawie, można powiedzieć termicznym. Gdzieś tam zadawaliście mi pytania, pisaliście na fanpage, nawet były chyba gdzieś komentarze na YouTubie, może na innych platformach. Jak to jest z tym rękawem? Czy on pomaga w rzucaniu, czy pomaga nam w darcie, czy to jest rzecz, na którą warto zwrócić uwagę? Szczerze mówiąc, miałem gdzieś wyrobioną opinię w głowie, nawet przez pryzmat tego, jak korzystałem z takiego rękawa grając w piłkę ręczną. Jednak zawsze myślałem, że to jest bardziej takie pic na wodę, można powiedzieć, taki pic na wodę, że taki bajer, wiadomo, niektórzy są takimi gadżeciarzami, lubią dodać sobie coś, jeżeli jest coś dostępnego na rynku, opaska, cokolwiek, dokupują do wyglądu, bo na pewno dzięki temu zwracacie na siebie uwagę, dany darter zwraca na siebie uwagę takim rękawem, coś patrzy, o, coś nowego. Większość jednak występuje w zwykłych koszulkach, zwykłe spodnie, gdzieś tu Peter Wright kolorowy, od razu patrzymy na niego. Peter Wright w koszulce z długim rękawem, zwracamy na niego uwagę. Costomp występował w koszuli z długim rękawem, też na pewno właśnie taka postać, na którą zwracamy uwagę, którą gdzieś tam zapamiętaliśmy, mamy w głowie, można by tak jeszcze wymieniać przynajmniej kilka postaci. No i właśnie rękaw, można nazwać go nawet darterski, kompresyjny. Czy coś daje? Moim zdaniem to jest takie bardziej coś takiego, co gdzieś może w głowie może nam pomóc. Zwracamy uwagę właśnie na taki punkt rękaw i nam to pomaga w koncentracji. Ale właśnie, ja mam swoje zdanie, myślałem tak płytko, można powiedzieć, myślałem o tym rękawie tylko w kontekście rzucania do tarczy, a tutaj Łukasz. Cześć Maćku, witam Cię serdecznie, witam wszystkich widzów kanału darterskiego. Dzięki Maciej za zaproszenie jeszcze raz, żeby moja gadająca głowa tutaj wyskoczyła u Ciebie w kanale darterskim. Skończyłem właśnie nagrywanie odcinka na Smart Darts Training, odcinka Pytaj o wszystko, który był dedykowany, myślę, że w większości praktycznie też Twoim pytaniom, także nie lada gratka dla wszystkich Twoich widzów. Zadałeś mi też pytanie dodatkowo, które przesyłam właśnie i odpowiedź na to pytanie tutaj, żebyś mógł wrzucić też u siebie, bo już pytałeś mnie o to kiedyś i teraz do tematu wracamy, czyli chodzi o wykorzystanie tego, czyli rękawa kompresyjnego w darcie. Pytasz, czy to jest realny wspomagacz, czy jakiś efekt placebo. Ja zacząłem się rękawem interesować już jakiś czas temu, od paru lat właściwie gram używając rękawa. Większość swoich turniejów rozgrywam właśnie używając rękawa i ma to swoje uzasadnienie, dla mnie dość sensowne. Podpatrywałem to najpierw Paul Lim, rzucał używając tego rękawa. Też chciałem sam spróbować, jak to wygląda, o co w tym wszystkim może chodzić i też zgadzało mi się to z pewnymi rzeczami, które wiem, czy które każdy z nas powinien wiedzieć, kiedy wybiera się na jakieś sportowe wydarzenia. Czy chodzi przede wszystkim u mnie, jeśli chodzi o zastosowanie rękawa, chodzi o zachowanie odpowiedniej temperatury. Temperatury mięśni. Ja jestem człowiekiem, który ma także kiedy jest więcej koncentracji, jakiegoś może stresu się pojawiającego, czy jak jest trochę chłodniej, ja marzną mi ręce dość szybko, krew gdzieś tam chowa się bliżej serca, mózgu prawdopodobnie i odpływa z kończyn, więc jest mi dość zimno. To jest pierwsza rzecz, więc nie chcę, żeby moje dłonie marzły. Po drugie, sama ciepłota mięśni jest ważnym elementem. Mięśnie, które są rozgrzane, ja rozgrzewam się przed turniejem odpowiednią, prowadzę normalną ruchową rozgrzewkę, później sobie rzucam i tak dalej. Chcę zachować to, co się rozgrzałem, a nie gdzieś tam, żeby mi łatwo wyparowało, więc tak jak, nie wiem, zawodnicy lekkoatletyki, tak, którzy między swoimi próbami skoczkowie w dal i tak dalej zakładają dresy, ubierają się, żeby nie tracić tej ciepłoty, to ma swoje znaczenie. Oczywiście dart nie jest tak wymagającą fizycznie dyscypliną, nie grozi nam jakaś kontuzja tutaj może od razu, ale ma to swój sens i uzasadnienie takie fizjologiczne, więc ja przede wszystkim patrzę z tej strony, tak? Czyli kwestia utrzymania temperatury ciała.
w tym obszarze zwłaszcza, rozgrzany łokieć, tak, to jest dla mnie ważne, żeby to rozgrzanie utrzymywać, więc po każdym meczu nie zdejmuję, tylko mam cały czas założony ten ucisk, ten rękaw, znaczy to nie jest żaden ucisk, to jest po prostu rękaw kompresyjny, on się bardzo wygodnie, fajnie trzyma na ręku. Więc to jest dla mnie najważniejszy element. To, czy on pomaga w rzucie samym, czy nie, myślę, że to jakaś kwestia indywidualna, czy wielu osobom, ja podejrzewam, że on nawet przeszkadzałby w rzucie, bo nie mogą sobie wyobrazić rzucania mając coś na ręku, długi jakiś rękaw. To jest oczywiście kwestia przyzwyczajenia i tego, co jest dla nas ważniejsze. Nie? Czy jesteśmy w stanie trochę poprzyzwyczajać się do tego i mieć w nagrodę to, że utrzymujemy lepszą temperaturę mięśni, lepszą ich gotowość do pracy, czy też nie i mówimy nie, mi to nie pasuje, nie używamy. Oczywiście każdy może swoją ścieżkę wybrać. Przy okazji może, bo jeżeli ktoś byłby zainteresowany rękawami, to jest artykuł niesponsorowany, ale polecam Wam naprawdę, bo od niedawna mam rękaw, który przygotował DM Larry Design. Próbowałem różnych rękawów, ten jest naprawdę z tych, które próbowałem, najlepszym. Bardzo ładnie się trzyma na ręku, jest faktycznie taki tutaj cieplejszy nawet ten materiał. Bardzo dobry sprzęt w porównaniu z różnymi, które kupowałem i w Decathlonie, jakieś tam wersje dla biegaczy czy koszykarzy i miałem jakiś tam rowerowy, bardziej taki profesjonalny. Ten odpowiada mi najbardziej, można sobie zrobić też swój z jakimiś własnymi logo, także jak ktoś chciałby mieć tatuaż, a się wstydzi, to może sobie zrobić fajny rękaw z jakimiś wzorami, też będzie dodatkowa frajda z tego. Także wiecie, wszystko dla ludzi, spróbować różnych rzeczy można. Ja osobiście polecam rękaw jako właśnie ten element pomagający. Czy przy samym rzucie nie sądzę, ale na etapie jakby przygotowania, realizacji całego turnieju jak najbardziej. Także trzymaj się, Maciek, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia gdzieś przy tarczy. Cześć! A tutaj Łukasz, który zwraca uwagę w ogóle na inne kwestie. Nie pomyślałbym o tym. Bardziej bym to rozważał właśnie tylko przy rzucaniu, a tu chodzi właśnie nie tylko o samo rzucanie, ale także przerwy między meczami, przerwa między rozgrzewką a pojedynkiem. Kto chodzi na turniej, ten wie, że to nie jest wszystko jak po sznurku, tylko swoje trzeba odczekać, żeby zagrać mecz. Jeżeli mamy rozgrzaną rękę, no to mamy rękaw i można powiedzieć idealne rozwiązanie, które gdzieś tam podtrzyma ciepło, dzięki temu dłoń też będzie cieplejsza. Pamiętam, że ostatnio jak byłem na turnieju, to właśnie tuż przed meczem nagle robią mi się zimne dłonie, muszę gdzieś chuchać, rozgrzewać, ocierać i może rękaw wtedy by pomógł. Jak widzicie, często warto podejść do tematu szerzej, nie tak można powiedzieć płytko, nie tak płasko, wąsko jak ja, tylko gdzieś tam rozszerzyć perspektywę, popatrzeć na temat z trochę innej właśnie perspektywy. Ja patrzyłem na rękaw termiczny pod kątem tylko samego rzutu, a tutaj kwestia właśnie, jak przedstawił to Łukasz, nie tylko podczas samego rzucania, a bardziej właśnie w przerwach, żeby utrzymać ciepło rzucającej ręki, żeby te mięśnie nie straciły ciepła, żebyśmy nie stracili tego wigoru, żebyśmy nie musieli się jeszcze raz rozgrzewać. I przejdźmy teraz do konkretów. Łukasz wspomniał, że właśnie swój rękaw ma od DM Larry Design. Nie ukrywając, rękaw z logiem YouTube i kanał darterski też jest właśnie z tej firmy. Mamy tutaj dla porównania rękaw firmy Mission. Można powiedzieć, że rękawy podobne. Mission troszkę krótszy, ale jak popatrzycie, zakrywa całą część ręki, która pracuje w okolicach łokcia. Szczerze mówiąc, ten kawałek mi nie przeszkadza, a czasami nawet może być lepiej, miejsce na zegarek. To już jak Wam wygodniej. Jeżeli chodzi o design, to rękawów Mission możecie wybierać w kolorach w kwestii rękawów Mission oraz wybrać model ze wzorkiem lub bez wzorku. I co ciekawe, kupując rękawy firmy Mission dostajecie w zestawie 2 rękawy w cenie między 50 a 60 zł około. W sklepie Darts Corner jest to 12 euro. Oczywiście link
umieszczam w opisie. Jeżeli chodzi o rękawy customowe, tak to można powiedzieć, które robi DM Larry Design, koszt jednego to jest około 40-50 zł, więc widać, że tutaj praktycznie w tej cenie dostajemy 2 rękawy od firmy Mission. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o jakość? Myślę, że podobnie. Tutaj troszeczkę czuć, że ten od DM Larry Design jest grubszy, ale Mission spełnia swoją rolę i co ważne ma także tutaj taką, ciężko to nawet nazwać, nie folia, taka taśma, która powoduje, że rękaw się nam nie ześlizguje z ręki. Coś podobnego jest właśnie w tym drugim także. I jak widać to się dobrze sprawdza, skoro każdy właśnie z takiego patentu korzysta. Możecie gdzieś dodać różne kolory do swojego imidżu darterskiego, gdzieś prezentować się na turniejach podczas różnych rozgrywek. Jestem ciekawy waszego zdania. Wiele osób dopytywało się o te rękawy, więc jestem ciekawy, czy korzystacie z tego, czy może po tym materiale planujecie to przetestować. Na pewno ci, co uczęszczają często na turnieje, na tym powinni zyskać właśnie, żeby między meczami gdzieś utrzymać ciepło tej ręki, rozgrzaną rękę. Tym bardziej, że tak jak mówiłem, wiecie jak te turnieje często wyglądają. Czasami przy rozgrywkach grupowych, małej liczbie tarcz, trzeba poczekać nawet godzinę na swój pierwszy mecz, gdzieś tam później na kolejną fazę, tym bardziej jeżeli gracie gdzieś tam lepiej i wychodzicie z grupy, czy wygrywacie swoje mecze i czekacie na kolejnych przeciwników, więc opcja jak najbardziej rozważenia, tym bardziej, że widać, można sobie zrobić jakiś dowolny design, jakąś swoją grafikę, czy właśnie reklamę, może ktoś ma sponsora, to może jak najbardziej pokazać to właśnie na rękawie. Ja tutaj reklamuję kanał darterski. Tak to właśnie wygląda, moim zdaniem bardzo ciekawe, tak jak mówię, wszystkie linki w opisie. Czy coś więcej? Mam nadzieję, że temat wyczerpany. Możecie oczywiście zadawać pytania. Wpadajcie oczywiście na kanał YouTube Łukasza. Łukasz ostatnio ustawił wysoki cel 2000 subskrypcji i jak najbardziej chcę go w tym wspierać. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału Smart Darts Training, to już teraz wbijajcie na kanał do Łukasza. Na koniec filmu będziecie mieli możliwość od razu kliknąć subskrypcję na jego kanale. Link także w opisie. Warto jak najbardziej, bo widzicie, że Łukasz dysponuje wielką wiedzą darterską i jest w stanie nam pomóc. Dzięki niemu możecie rozwinąć swoje umiejętności rzucania i nie tylko. Też różnego rodzaju ciekawostki, czy nawet 180 na zawołanie rzucane w ciapach w domu. Takie filmy też znajdziecie humorystyczne u Łukasza. Jak najbardziej warto wpaść, obejrzeć wszystkie filmy, zostawić suba, zostawić łapkę w górę. A jak wam ten film się podobał, także taka kooperacja z Łukaszem, może coś więcej chcielibyście w przyszłości, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, komentarz, subskrypcja na kanale darterskim, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, a w tym momencie tradycyjnie już z darterskim pozdrowieniem.